na bus stand. Se ko vakarorogo mai na tutu ni gaunisala. Solia mada ga dua na gauna mo rokovi koya kina. E vakarorogo vei koya na vula, na kalokalo, na matanisiga. Nuku mai matasawa, na ua lelevu, na ua lalai. Na uciwai, na drano, na ulunivanua, na kena veidelana. Kaya na daunisame, a nei Jiova ko vuravura kei na ka kece ga e sinai kina, a veivanua kei ira era sa tiko kina. Lion of Judah. We worship. Lion of Judah. Learn to worship Him tonight. Lion of Judah. My God, you are holy. You are holy. You are Lion of Judah. Lion of Judah. My God, we worship you. We worship. Lion of Judah. Kua ni vagolea na nomu bula ki na nomu leqa. Vagolea nomu bula vua na Kalou. Believe God tonight. Lion of Judah. Lion of Judah. My God, we worship you. We worship. Lion of Judah. Lion of Judah. My God, you are holy. You are holy. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. My God, we worship you. We worship you. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. You are holy. You are holy. Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. My God, we worship you. We worship. Jehovah. Vakarau rogoca na vosa ni Kalou. Vakadua tale mada. Vakatusa mai na yagomu. Jehovah Jireh, au na qaravi kemuni. For the last time, Jehovah Jireh. My God, we worship you. We worship Jehovah Jireh. Jehovah Jireh. You are holy. Oh, hallelujah. You are holy. Jehovah Jireh na neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka ena bogi ni siga edaidai. Kemuni na vosa vei keimami. Vinaka vakalevu na Kalou yalodina. Kalou dau loloma. Sega ni sosovu se moce. Sega ni lekaleka na ligamuni. Ia na veivakabulai. Ligamuni matau sa dau dina. Sa dau veivakabulai. Ni vosa vei keimami na yakavi ni siga edaidai. Era vakarogo mai na Radio Fiji One. Era vakarogo mai na television. Era vakarogo mai na Facebook volamata. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Ni o kemuni se bera vakadua ni se bau lasu. O kemuni na dina tu ga. Dredre keimami curuma. Na tavutu, na tao. Na leqa lelevu, na leqa lalai. Na kavoro ni matavuvale. Na madua, na biligi, na beci. Na luvaiwale. O Turaga, era vakanadakui keimami ko ira na tamata. E leqa na sau ni binisini. E leqa na sau ni sucu. Sega beka ni saumi rawa na vale. Ia au sa masu na noqu Kalou. O kemuni, ena nomuni vosa ena cakacaka mana ena bogi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu o ira na vakarorogo nikua. Era taura na nomuni vosa. Baleta nomuni mana, nomuni cakacaka mana, nomuni kaukauwa e tiko ga ena nomuni vosa. Vosa vei keimami na neimami Kalou. Keimami sa vakarorogo ena bogi ni siga nidai. Keimami qai cuva ka masu. Sega sara na yaca tani. Yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Vakasausau mada ga vua na Kalou. Taura sobu nomu idabedabe. Lululu vei koya toka e yasamu, kaya vei koya, e rairai totoka vei au ko iko. Praise the name of Jesus. Ulutaga au na vunau tiko kina nikua, vaka sa vakaraitaki oti. Emeni. Au na beci ira era beci au. Emeni. I will despise those that despise me, says the Lord. Da rogoca tiko mai na vica na macawa sa oti, kau vakabauta na, haleluya. Eda na rogoca tale na macawa oqo. Ni Kalou oqo e dau beci ira era beci koya. How do you despise God when you don't believe or you don't follow his word? Au a taura vakalailai na macawa sa oti. Haleluya. Nona beci Ivi vata kei Atama. So era kaya na curse. So era kaya na beci. Sa beci iko na Kalou. So era kaya na cudru. The anger. The despise. Or the curse of God. Emeni. Kaya vei keda na dua na iVola Tabu, au sa tekivu Bible study tiko kina mai Jaere. Ke bale na lako tiko yani vaka Bible study. Na ivunau au vunautaka tiko nikua. Ia au taura tiko mai na yasana. Na gauna e cudruvi Atama kina na Kalou. Cudruvi Ivi, kaya vei koya, ko na kune rarawa ni ko kunekune. Ko na qai rarawa vakalevu ena vakasucu. Sa na kauwaitaka tu ga na nomu bula, au sa kauwaitaka tu ga na watimu. Emeni. Ia na watimu ena qai lewai iko. You become a slave. Ke ko nau ko vakarorogo tiko nikua, ni ko qaravi Jisu vakavinaka, vakaidina, ena release vei iko na curse e lako vei Ivi, na nomu itekitekivu. Emeni. Emeni. Ke me bale na vakasucu gone e sega ni dodonu me mosi. Sa qai curse-taki o Ivi, o ko na mosi. Emeni. Tukuni vei Ivi, kemudrau na lako vata kei Atama, ko na ivukivuki vei Atama, you are equal with Adam. Sa qai kaya na Kalou, au sa curse-taki iko. O iko sa tu ga nomu vakasama na watimu. Ia ena lewai iko ko koya. Nomu voleka yani vua na watimu, ko na qai lewai iko tu. Vakatotogani iko. Lako i ke, lako i ke, lako i ke, cava i vakayavi? Cava ko volata tiko? Au na, ena qai curu yani na teaching. Ia au via vosa ena vuravura. Qai cudruvi Atama na Kalou. Kaya ko koya, au na cudruva na qele ena vukumu. The very foundation where you standing on, I'm cursing. Ke bale iko na sega ni dei na vanua ko na tiko kina. Na yavalati tu ga, yavalati tu ga, yavalati tu ga. Na were ko Iteni e sega ni tea ko Atama, e tea na Kalou. Emeni. Emeni. Ka tiko vei keda na tukuni yalo, talatala qase tiko. O koya e six figures na kena isau. Ia o koya e sega ni vakararavi ki na kena isau. Baleta e rawa ni ko six figures, iko curse-taki tu na nomu six figures. Lasa i tuba, kavoro matavuvale, mate dole. Emeni. Kaya vei keda na iVolatabu, Atama, au na cudruva na qele ena vukumu. Ni ko sa talaidredre, rogoca veiwekani. Sega ni dua na tamata e sega ni sema vei Atama. Wili kina ko e vosa qo. For me to come away from that curse, I need to serve the second Adam. I now connected to the second Adam. Ya na vuna au voli kina na dra. Meu kua ni sema na dra vei Atama, meu sema na dra vei Jisu. Ya na vuna, turaga kei na marama, matai ni, haleluya, matai ni Pita 1:18, ni kemudou sa sega ni voli ena ka e caca wale, e siliva se na koula. Because only the blood can overtake and buy the blood. Haleluya. Rawa ni ko cakacaka, rogoca, ena vuravura oqo, ke ko sa sega ga ni tamata cakacaka vakaukauwa mo prosper, ia mo tamata tiko ena nona blessing na Kalou. Dua na turaga lako mai na siga Moniti. Ratu Sukuna. Mai kere veivosoti ni sa fail na liver, fail na kidney, fail na nona yatevuso. Kaya o koya, talatala, iko a vunau tu na Keresiteni, au qai kaci mai na bus stand. Lako lai tea dua tapioke. Era qai dredre ko ira na tamata na bus stand. Talatala, nikua na gauna kece au moce kina au sa rere ni mate. Au sa rogoca tiko ga na nodra dredre. Kila na vuna e kaya kina mo lai tei tapioke? Ena second Adam, mo kana mai na bunu ni yadrequ. No, I'm no longer in the first Adam. I'm operating under Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. All these things, all these things shall be added to you. I bless people. Dou soli. Ena qai soli vei kemudou. Vakarau vinaka, tabaki sobu, kuretaki, vuabale sara. Sega ni lutu mai lomalagi. Era kauta mai na ATM vei au. I don't need a ATM, I don't need a card. Dou tukuna vakalevu o Radini. Because I'm operating under the second, the final Adam. Ni lako mai ko Jisu me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Ya na vuna ko ira era kaya tiko era tiko ena vuravura vaka-Atama, matai ni Atama. O talatala me lai, o koya e kana loto. Au kana loto ga niu tiko na area ni second Adam. E vaqarai au mai na toa, e vaqarai au mai na ta, e vaqarai au mai na nuqa, e vaqarai au mai na ka au via vinakata meu kania. I no longer go to the market to buy. O Radini tu ga i vale, na ka ga e cakava o Radini, me kua ni dua na kakana me bulagi vale. Sa oti ga na keitou vakayakavi, kau. We become a source of blessing to other people because we are operating under the second Adam. Tukuna, talatala, au sa via bula. O e cava? Koya au kau a matanitu vakalailai, au a qai duri tu mai na bus stand. Iko a qai vunau tiko. Au qai kaila yani. Lako mada ga lai tei tapioke. Kakua ni vakasoqoni tamata tiko. Era qai dredre na tamata. Au nanuma sara ga au sa tagane. Sa mai fail na noqu kidney. Sa mai fail na noqu liver. Sa qai mai fail na noqu yatevuso. Talatala, meu bula. Tukuna au na masulaki iko, ia na bula e tiko vei koya. Ia na nodra vosa ka ra tu ena first Adam. It's up to you, my friend. What Adam you want to rule over your life? It's a choice. Emeni. Keitou vakamatavuvale, keitou digitaka me keitou qaravi Kalou vakayalo ka vakaidina. It's our choice. Qai cicivi keitou mai na ka iko ciciva tiko qori. Ke bale ko ira lewe ni New Methodist era sauma tiko, io, sega, reverse-taka. Keitou saumi ira tiko. Keitou sauma tiko qo, keitou sauma tiko qo, keitou bless-taka qo. Tukuni yalo ni ko talatala qase Tetulo. Sega tu ni vakila tu o koya ni gauna se ratou drill-taki tiko mai Malowai. Era drill-taki tu kina. Sega ni dua e raica tu mai ni na mai free education. Free bus fare. Au tukuna vei iratou, dou cakacakataka ga na nomudou bula ena loma ni bai ni Kalou. Rau veikeve tu na luvena ulumatua, rau lako yani na noqu office mai na Living Hope. Ena 2005, qase levu, keirau sa veitalanoa tiko meu sa resign. Cava nomuni nanuma? Au tukuna, Te, au na sega vakadua ni resign kevaka ka sega ni tiko i ke na bula. Au kila ni tiko vei Jisu na bula kau resign kina. Keirau duavata vakaveiwatini ni tiko i ke na bula. It's up to you whether you pursue the second, the first Adam? Nanuma tiko. Na cudruvi na qele. Hallelujah. Talatala qase, drau wilika mada mai na, e tiko ga na Genesis 3, ke tiko nomu iVola Tabu raica. Na tikina ga e 17, 19, drau wilika ga me vaka e list. Hallelujah. A sa kaya vei Atama, ni ko sa vakarorogo ki na vosa ni watimu, ka kania, ka sa kania na vua ni kau, ka sa vakarota vei iko, ka kaya, mo kakua ni kania, sa cudruvi na qele ena vukumu, ko na kana mai kina ena rarawa. Gauna kece ko via kana kina, rarawa. Every time you want to eat, you look for money. Siga Vakarauwai keitou vakarau lai vunau i Valelevu. Keirau veitalanoa tiko kei Radini. Dua mada ga wai buta, wai katakata. Ni ika, me dua na ika ga me saqa wale ga. Emeni. Qai loba tu kina moli kina vica rokete musumusu, rokete damudamu. Emeni. Oti ya mo qai gunuva tu ga na kena su. Na kena su ga mo gunuva. Keirau veitalanoa oti ga sa ratou curu yani, talatala qase Rogers beka kauta yani. E so na, e so ka, e kauta yani o koya, se rau voli yani o koya ko rau basika yani. Keirau tu. Rua ta, rua dravisau. Emeni. Emeni. Keirau veitalanoataka ga niu via gunu su ni ika. Kaya na iVola Tabu, dou dau soli, ena qai soli vei kemudou, vakarau vinaka, tabaki sobu, kuretaki, vuabale sara, rogoca, era na solia na tamata ki vei kemudou. Keitou oti mai Valelevu ena while waiting for your shopping. Sa cariba na message nei Radini. You can bring two to four senior pastors. The food is ready. Keitou yaco mai na vanua ya sa vakarautaki tu. A nama e vaka sara ga na grapes na kena caquru. Fresh from the farm. E au sega ni lai vaqara nama. Au lako ga lai vunau. Kaya vei koya toka sa mo vaqara nama, ko vaqara. Sa rui vinaka na Kalou, se vei. Au via kaya tiko oqo na gauna e kasitaka kina, gauna e cudruva kina na Kalou e dua. Baleta nomu talaidredre. Rawa ni ko sau vinaka, rawa ni ko vakaitutu vinaka. Ia na nomu ilavo kei na nomu ka ko rawata sa tawa ki na taga cicila. So ra cakacaka vakamatanitu 30, 40 yabaki. Gauna ra cegu kina ra lai security tale. Nodra FNPF voli tale kina e dua taxi. Sa ra qai lai draiva tu siga kei na bogi. That's the Adam. That's the first Adam. O iko vakarorogo nikua, qaravi Kalou vakavinaka. Hallelujah. Qaravi Kalou, na gauna ko retire kina na 55. Sa soli vei iko na nomu FNPF. Ya na nomu ilavo ni gade. Sega ni nomu ilavo ni tekivu. Baleta ni ko sega ni qaravi Kalou vinaka. Emeni. Sega ni solia na Kalou na yalomatua kei na vuku mo cakacakataka kina na nomu bula. Kaya na iVola Tabu, ko na kune rarawa ni ko via kana. Gauna kece ko via kana kina, ko kana tu ena rarawa. So ena mataka caca, berabera ni vakacegu, kania na madrai ni oca. Sa qai 6 na kaloko sa buto. Ke sega ni cakacaka, baci veituitui tu a lori. Kings Road, i Tamavua, Back Road, mai Nadera, Nadawa. Yaco yani vale sa 8 kaloko na bogi. Ratou sa moce gone. Baci mataka lailai sa baci veituitui mai. Moniti veituitui mai, veituitui lesu, veituitui mai. Baleta na cava? Sega ni qarava vinaka tiko na Kalou. Au dau dabe toka na vanua ni masumasu. A cakuvu a, tuk, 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 cici. Lewa tani a cici caka tiko ya. Emeni. Ke ko sega ni cici, o sega ni rawata nomu RFL. Sega ni rawata nomu RFL, dabe. Qarava vinaka nomu Kalou, o vakarorogo tiko nikua. Ni kaya tiko ko Jisu ni bula e tiko ki na vosa ni Kalou. E tolu na ka eda vulica mai na matai ni Atama. Vakatovolei ko rau na matai ni Atama ena tolu na ka, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Kaya na tevoro, raica, raica, qori mo drau kania. Lust of the flesh. A meca qori sa tou meca ga ni kani. Emeni. Kaya na iVola Tabu, a sa qai taura ko Ivi, sa qai raica sa yaga me laukana. Haleluya. Na ka e dau raica na matana sa taleitaka. Lust of the eyes. Sa qai tukuna na gata, na tevoro, qori ni kedrau kania qori, kemudrau vuku sara ga vua na Kalou. The pride of life. E tolu na veivakatovolei qo e cakava na tevoro vei matai ni Atama rau caqera. Sa qai lako mai na ikarua ni Atama. Ke ko sa luve ni Kalou, kaya ki na vatu me madrai. Lust of the flesh. The same thing in the Garden of Eden. E vinaka me laukana. Kevaka ko sa luve ni Kalou dina, kaya ki na vatu qo me madrai. Emeni. Sa qai kaya vei keda na iVola Tabu ni volavola tiko o Maciu vata kei Luke, rau tautauvata tiko na wase 4. Sa qai kauti koya ki na ulunivanua cecere. Emeni. Iko sa raica qo? Iko sa raica na matanitu qo? Iko cuva ga vei au. Au na solia vei iko. Lust of the eyes. Raica na ka tu ya, raica na green. Raica na matanitu qori. Domona mada matamu, domona mada matamu. Same thing vei Ivi. Raica na kena sa damu. Sa rairai vinaka. Aya, na vo ni kau qori sa vuakau ga ni mo katia. Kaya ko Jisu, don't worship any other god. There is only one God. Kaya na iVola Tabu sa qai kauti koya ki na ulunivanua cecere, ki na dela ni vale cecere duadua mai Jerusalemi. Sa qai kaya ko koya, ke ko luve ni Kalou, lade ki ra. Na tevoro qai quote-taka mai na Psalm 91. Lade ki ra, o iko luve ni Kalou. Ko ira na agilosi era na keveti iko me kakua ni tavutu na yavamu mai na vatu. Kaya ko Jisu, lako tani ki dakuqu Setani. Pride of life. Emeni. Ni ko dabe tiko nikua na wekaqu, ya na cudru, ya na curse, ya na nona beci rau na Kalou baleta solia vei rau e dua na were. Tukuna o koya, drau kana mai na kau kece ga ena were. Rogoca, na Genesis chapter 1 kei na Genesis chapter 2, ya na ka e mai restore-taka o Jisu. That we are living in the garden that God provides. That's why they call it Jireh. Ke ko via drakai tiko vakataki matai ni Atama, go ahead, be my guest. But I want New Methodist for you to understand, mo qaravi Kalou vakavinaka. Lelevu era vakalewa tu na New Methodist, baleta cava? We are walking under the second Adam. Baleta keirau vakabauta ya, me liu na qaravi Kalou, na ka kece ga qori ena qai soli vei kemudou me kena ikuri. Au vakavulica tiko mai na fisheries mai Walu Bay, au qai kaya tiko. Haleluya. Kaya tiko vaqo o Jisu, ko ira sa waritaka na kedra kei na medra kei na nodra isulu, qori ko ira na tamata tawa lotu. Vosa vakaperitania, those are the Gentiles. Tamata tawa lotu era waritaka na kedra na medra. Au vakavinavinaka na bula ni Radini Qaselevu, neitou na. Na faith e tu vei koya. Emeni. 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 Haleluya. Na neitou dau vakanuinui tu ki na ka e biuta na Kalou. Start from the early stages of New Methodist Christian Fellowship. Sauma tu ga ko koya na vanua ni rally, na vanua ni conference, ka lelevu, ka lalai. Yacova dua na gauna me sauma o koya na dome, 16,000, 16,000. O cei na qase levu, o cei dua na talatala me rawa ni sauma tu ya baleta na isoqosoqo lotu? Because we are walking under the second Adam. Emeni. Emeni. Ko ira ko ra lako tu ena imatai ni Atama, ka ga ra, kemudou sa kau tu mai vei na ilavo ya? O cei na nona ilavo ya? Dua beka na baqe mai Jamani, dua beka na baqe mai Ijipita, dua beka na baqe i Solomoni na tui. Sega, baqe sara ga mai lomalagi. The people of this world and the system of this world, they will not understand. Because you are operating, kau na lesu tale kina Bible study, you are operating under a kingdom. Because I'm a son of the king. She's the daughter of the king, my children. Na Kalou e sega na makubuna. Ni keirau sa qaravi Kalou, o ratou qaravi Kalou, o ratou luvei keitou, luvei keirau, e sega ni dua na grandson se granddaughter. We become all children of God. Ke bale o Elijah e tu sara tu ga na nona, his own right as a child of God to claim from God. O ratou na gone yalewa, they have every right like their parents, because they are no longer grandchildren of God, because God does not allow grandchildren. Amen. Are you with me today? Ia. Kua ni vakatara me beci iko na Kalou. Tovolea mo cakava na ka ni Kalou. Talairawarawa ki na nona vosa. Emeni. Emeni. Na dredre ni bula vakailavo ena toso cake tiko ga na kena toro sobu. You must face the reality of this life. Tukuni tiko mai na NOAA, dua na cyclone e siro tiko mai na equator, vakarau target-taki mai na vica na siga mai qo me voleka mai Rotuma. Rogoca, na cyclone season e dodonu me oti na 31st of March. Qo sa mid-May. Hallelujah. Ko rawa ni raica tiko kina na ka sa cakava tiko ko vuravura. Hallelujah. Ke me bale mo kakua ni vakatara mo beca na Kalou. Talatala, warning-taki au mada, na cava au dau cakava niu beca na Kalou, sega ni vakarorogo na nona vosa. Very simple. Ka ko koya vei Atama vata kei, drau kana, ka ga drau via kania, drau kania. Ka ga drau via kania, au sa tea vei kemudrau e dua na were. Ya na provision ni Kalou. He planted the Garden of Eden to us. Na gauna rau beca kina rau, they were kicked out. Tarogi koya tiko i yasamu qori, iko tiko na were o Eteni qo se sega? Tarogi koya, tarogi koya, tarogi koya. Are you living in the Garden of Eden that prepared by God? Hallelujah. Vakaemeni mai, vaka e so e vagagalu, ko so. Ko sega ni kila, ko tiko mai Iteni. Hallelujah. Se ko teitei tiko mai eli. Amen. The Garden of Eden is planted by God, prepared. Kaya na iVola Tabu, a sa vakatikori rau na Kalou ena dua na were ka sa vakarautaka ko koya, na yacana ko Iteni. You eat here, you do things here. I am your God, you are my children. Na relationship ya qai kauta mai na veibeci. Basika tu mai dua gata, curu tu i loma tevoro. Emeni. Vosa gata ki vei Ivi. Raica mada na kena rairai vinaka me laukana. Raica mada ga na kena dreu, bota. Gauna drau na kania kina, kemudrau na tautauvata sara ga kei na Kalou. Lutu. Basika mai na Kalou. Atama! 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 A rogo Atama. Ko i au i ei? I vei? I ei. A cava ko sa sega ni tiko kina na were? Au a rogoca saka na domomuni kau a qai rere niu sa luvawale. Ko cei ka kaya ni ko sa luvawale? O sa kana beka mai na kau? Only you will convict yourself of what you're doing is wrong. I don't have to tell you. Every person have the hidden Spirit of God connected to you. You are sitting here, you know that you are not doing something. Emeni. Yalo Tabu ni Kalou sa vosa tiko vei keda. Ni mai caka na vunau, na Bible study. Iko dabe toka ga sa lutu nomu peni, sa to na onaona matamu. Why? Sa convict-taki iko na Yalo Tabu ni a sa kaya tiko vei iko, ko iko qai vakadonui iko tiko ga. Emeni. High five mada vei iko toka sa baka. Au kerea mada ligamu, kerea mada ligamu me calidi mada. Emeni. Emeni. Sa rui vinaka na Kalou, se vei. Haleluya. Haleluya. Cudruvi na qele. Kena ikarua, ko na rarawa na gauna kece ko via kana kina. Mai tale qase. Ena vakatubura tale ga vei iko na kau votovotoa kei na soni. Ia ko na kania na co ni vanua. Ko na dau kana co vaka ni Nepukanesa. Ko tui tu sa kau laivi nomu mona. Kaya na iVola Tabu sa qai biu vei Nepukanesa na mona ni manumanu. God placed the brain of an animal to a king because he was too proud. Kua ni vakatara me biu ki na nomu mona na mona ni manumanu. Lai kana marijuana. Lai gunugunu yaqona. Kania tu tavako, qori na drau ni kau. Na tavako na drau ni kau, qai mai caka ga vakavinaka me rairai vinaka tu me vaka na roll. Sega, qori na drau ni tavako e tu mai Nadi. E ca na Carreras. Tu tale ga mai na uciwai na Sigatoka. Drau ni tavako. Tukuna o koya sa qai vakavuna na Kalou e so na kau me veimecaki vata kei na tamata. Sega ni kauta mai na bula. Tarogi koya toka yasamu, iko kana tavako tiko? Taroga, taroga, iko kana tavako tiko? Iko unu yaqona tiko? Iko kana marijuana tiko? Otioti ni bogi mai Namalata mai Kadavu. Sa biuta vei au na Kalou. E biuta vei au na Kalou e va kei na lima na cauravou kemudou tei marijuana tiko na koro qo. Dou kauta mai ki cake qo. Dou mai kaya i ke na vanua dou tei marijuana, qai noqu itavi vei iratou na ovisa. We were in Kadavu on the last night. Ke ko na lako na Facebook lai vakarogoca kina. Vica na cauravou e tiko na koro qo e biuta vei au na Kalou ni kemudou tei marijuana. Loga ni marijuana lelevu. Dou lako mai, dou mai surrender vua na Kalou. Sa na noqu itavi vei iratou na ovisa me lai cavuraki laivi na nomudou marijuana. Nobody came up. Macawa sa oti e tabaki tu kina e rua na fiber mai Namuana. Ratou vesu mai e lima na cauravou mai Namalata. Qai biuta tiko na Kalou, dou lako mai ki na altar ni bera ni qai yacovi kemudou yani na liga ni lawa. Kaya vei keda na iVola Tabu, au na beci ira era beci au. Emeni. De dua, dua na cauravou varogo tiko nikua dau bili marijuana tiko. Bogi nikua me otioti ni nomu bili marijuana. Rogoca, na itotogi ni deal marijuana sa 10 ga, 12, 13. Kua ni vakatara to spend 10 years wasting time behind the four walls in Naboro or Korovou. Emeni. Ke sa mana na vosa ni Kalou mai Namalata mai Kadavu ena vica ga na macawa sa oti. Emeni. Au vunau tu, au sa raica ena gauna ga au bobo kina, au qai raica e tolu na yalo eratou cici cake, au tukuna, dau yalewa caka tu ina koro qo sa sega ni caka rawa. Keitou sa lako ena vanua ni visa, au sa lako mai na turaga ni koro, tukuna, talatala, vo ga mo ko kaya mai. Emeni. Emeni. Kua ni vakatara me beci iko na Kalou. E biuta tiko vei au na Turaga e vica na cauravou cawiri tiko nikua. Vica na turaga na marama o tiko nikua. Na Kalou e solia tu vei iko na opportunity mo veisautaka nomu bula. Do it now, do it now, now. Do it now. Do it now, now, now. Gauna sara ga qo. Gauna ena caka kina na altar call. Kua ni raica na yaca ni lotu. Iko mo cici mai na vosa ni Kalou lutu tiko nikua. Dua na problem levu ni tamata lotu nikua ni ko raica tiko na yaca ni lotu. Emeni. Iko rogoca ga na vosa ni Kalou ni sa kakatuvutuvu, kakatelatela, cacapotupotu, vavadugudugu. Cici mai. Cici mai, ciciva mai na bula. I just feel there's anointing of God in this place. I just feel there's anointing of that God want to heal, restore, connected somebody back to where he's supposed to be. Emeni. Sega wale ga ni cudruva na qele. Ko na rarawa ni ko bera ni kana. Levu gauna ko sa kana tagitagi toka ga. Au talanoataka tiko mai Raiwaqa na bogi. Dua na rally caka mai Savusavu. Yakavi ni Vakarauwai, ka sega ni nanumi ni va sara ya na levu ni youth ni New Methodist. Ra qai lako yani sivita na 400. Haleluya. Qai yakavi ni Vakarauwai, rauta tiko na 3 na 4. Ratou sa kaya na italatala qase, keitou lai tailou i Nadi. Sa oti vakadua na icoi. Sega na toa, sega na bulumakau, sa oti na ika. Au tukuna, okay. Kena volai na Guinness Book of Record, dua tamani mata umaumaki vakaitamera. Ena caka i Savusavu. O ratou lai tailou mai Nadi. Sa tu ga na dalo, na tapioke, na uto, na vudi. Emeni. Mai caka na lovo baleta ira na gone. Na vakayavi mada ga na Vakarauwai sa via kuro caruta toka. Sa via lailai. O ratou lako, ni ko cabe mai Savusavu, mai na Yaroi, ke ra keba tiko na cauravou, o na lako mai mua ni tauni ko cabe cake. Siro sobu na airport mai Savusavu. Nomu lako tu ga yani ya so na itikotiko vagalala. Nice place, nice baravi. Ni bera o Nadi. Nodratou lako tiko, lako tu mai so na, era taubale tu ga na bulumakau, ni ra dau laini tu ga, era taubale tu ga e wakolo. Era qai bulumakau ni kai palagi, sega ni bulumakau ni kai Viti. Yago vinaka, munemuneke. Emeni. O ratou veitalanoa sara tu o ratou na italatala e loma ni lori. Dua mada ga saga ni bulumakau qori me chop suey. Me kedra gone era qito tiko qori na foreshore. Vaka ya nodratou veitalanoa. Haleluya. O ratou lesu mai Nadi. Sa caka tu e dua na coqa e yasa ni airport. Davo tu e tolu na bulumakau. Kei koya e qarava na bulumakau, na kena itaukei tiko mai Australia. Au kaya tiko oqo, walking under the second Adam anointing. Dua na 3 ton truck, na 3 ton ko ra tu qo, 3 and a half. Qo. E kavoro toka ga e vica ga yacina i mada. A bulumakau e kaukauwa cake mai na ose. Ni sa coqa a bulumakau sa boki koya tale ga a lori. Emeni. Ya na ka e vakayagataki kina na CVR na bulumakau, sega ni vakayagataki na CVR na ose. Ia na siga koya e qiqi, e mate e tolu na bulumakau. Mavoa sara ga vakalailai e dua na carrier. Emeni. Sa lako mai ena carrier na gone ya, yellow, qai volai tu kina New Methodist. Ko na turaga sara, o kemudou caka soqo tiko i foreshore. Io, neitou youth. Dou usana yani e rua bulumakau. Emeni. Vuki vei koya toka sa dua bulumakau e qiqi tiko qori mataka tiko. How can you explain? How can you explain what Talatala Qase was explaining when we were sitting down? Me kau yani na ATM machine vei au. Ia ATM machine qo e sega na kena card, e sega tale ga na kena code. O iko lai vakatabatabaka tu a ATM, ena ca mai a ATM. Oh, slap your neighbor, tell your neighbor, "Hey, you are spoiling the ATM." Hallelujah. Ni ko sa lako na ikarua ni Atama, e kaya ko koya, "Dou lako mai vei au, oi kemudou sa oca ni colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Dou vakataqara vei kemudou na noqu ivua, dou vuli vei au, niu sa yalomalua ka yalomalumalumu, dou na kunea kina vakacegu ni yalomudou. Ni sa rawarawa na noqu ivua, qai mamada na noqu icolacola." Kaya ko koya, "Au sa tu ga na mata ni katuba ka tukituki. Kevaka e dua na tamata e dolava na katuba, au na curu vua." Sega ni lai veitalanoa. Sega ni lai fellowship. Tukuna o koya, "Ena vakayakavi vata kei au, ko i au tale ga au na vakayakavi vata kei koya." When you talk about supper, when you talk about dinner, you talk about food. Dolava mada na katuba vei koya. Emeni. Raica na duidui ni curse kei na ka mai. I talatala, ke bale contradict. No, no, it's not a contradiction. Because there is a curse for those disobedient, and God provide a alternate for those that will obey. Ke ko sa talairawarawa ga, second Adam. Ia ke ko vinakata mo talaidredre, ko na katia tiko ga e memu. So dou kaya, o talatala me lai buna yadre na qai kana. Io. Au tavia. Au a volata tu mai kau sa drakai kina. Au sa lako ga, au sa vakadinata ga na Maciu 6:33. Sa noqu itavi ga meu vaka. You know that the kingdom is Jesus. Jesus is the manifestation of the king to rule over the dominion. And when you talk about the kingdom, it's all about Jesus. So when your relationship with Jesus, see, don't take going to church as a religion. You take going to church as a relationship. Keirau a tu tale ga ena imatai ni Atama. Keirau dinau tu ga na supermarket mai Namaka. Because we are under the curse of the first Adam, talaidredre. Sega ni rogoca na vosa ni Kalou, sega ni vakabauta na vosa ni Kalou. Keirau cakacaka tiko. We were walking. And when we change our Adam, Adam means life from God. When we change our Adam to serve Jesus in truth and in spirit, sega ni taqea rawa. Kaya na iVola Tabu, ena sega ni dua na vanua ko na vakarautaka me veisotavi kina na ka ena sovaraka ko lomalagi. Hallelujah. Am I talking to someone? Mai, wilika mai. Wilika mai. Wilika tale mai cake vei Atama. Vakalevu Atama ra dabe tu qo. A sa kaya vei Atama, ni ko sa vakarorogo ki na vosa ni watimu, ka kania na vua ni kau kau a vakarota vei iko, mo kakua ni kania. Mo kakua ni kania, sa cudruvi na qele ena vukumu. Dua. Ko na kana ena rarawa ena veisiga kece ga ni nomu bula. Rua, veisiga kece ga, yacova sara ga ni ko sa koto. Ena vakatubura tale ga vei iko na kau vakavotovotoa kei na soni. Ia ko na kania na co ni vanua. Bulumakau ga kei na me ra kana co, iko na sa na wili tale tu ga mo kana co. Ena buno ni matamu ko na kania kina na kemu kakana. Ena gauna kece ko na kana kina, ko kana tu ga ena buno. Ka yacova na siga ko sa suka tale kina ki na qele, ni ko a buli mai kina e liu, ko sa kuvu ni qele ga, ia ko na suka tale mo kuvu ni qele. I tell you, my friend, today, don't allow God to despise you. Cakacakataki iko mo rogoca na ivunau ko lako vakadodonu ena mata ni Kalou. It's all about obedience to the work of God. Kaya vei keda na iVola Tabu, Ecclesiastes chapter 12, verse 13 and 14. The conclusion of the matter is to fear the Lord and follow his commandment, because this is the whole duty of mankind. Sa itavi kece ga ni tamata me rerevaka na Kalou, muria na nona vosa. Baleta oqo sa itavi kece ga ni tamata. Ke ko tamata? Ko iko tamata? Muria na vosa ni Kalou, ya nomu itavi. Kua tale ni levu na viavia vuku. Kua tale ni levu na vakilakila. If we want to walk in the second Adam of provision and blessing and prosperity and overflow, obey the word. Emeni. Emeni. De dua ko tukuni nikua ko sa dede na nomu lotu, New Methodist tiko. O iko se vakarurugi tu ga ena first Adam. So na ka ko sega tu ni cakava. Sega ni masu vakavinaka, sega ni lolo ko break. Wili Vola Tabu, kana uvi katakata, ko masu ko moce. Rogo ivunau ko play with your phone. How can God bless you? Because when God is trying to talk to you, you are so busy with the things that you are doing. So na gauna i koronivuli, na gauna qo sa sega ni caka ya, baleta ni sa tu na children's right. I liu, ni vakavuvuli tu o qasenivuli, iko rawa ni wili vola tale tu. Sa qai biu tu ga na nomu exercise book, sa qai toka na ivola ya, me vaka ga ko vakarorogo tiko, ia iko wili vola tiko, se dua tale na ka ko cakava tiko. Ko qai kidacala ga sa cagina mai vei iko na duster. Se dua na joke sa caruvi mai vei iko. Baleta e sevaka o qasenivuli ni veivakavulici tiko, o iko qai dua tale na vanua ko lai vuli tiko kina. God is trying to speak to somebody tonight. And you are busy conversing with somebody who needs something that you always need. Ya na vuna ka lako mai kina na Iperiu 11:6, o koya sa torova na Kalou. O koya sa torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya. Na cava na kena ibalebale? When you come and serve God, leave everything aside. Everything. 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 Koya sa torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa dau saumi ira. Kila na noda qaravi Kalou e caka tiko na veisaumi. Ke o sega ni kila, kila nikua. Ke sega, e cala na Iperiu 11:6. Haleluya. Gauna ni vakavinavinaka, duri cake. Soli pulu. Vakasabusabutaki iko ena vuravura ni vakavinavinaka. Au na vakavinavinaka vei Jiova mai na cabe ni matanisiga ki na kena dromu. Au na vakavinavinaka vei Jiova ena ulunivanua kei na kena buca. Vakasabusabutaki iko ena vakavinavinaka kei na vakacacabo. Ni bera ni qai bless-taki iko na Kalou ena nona vosa. Talatala Qase Ravu, wilika mada mai na kena vakaperitania me sa cegu kina vei keda worship team mai. The Lord God said to Abraham, "You listened to your wife, you ate the fruit from the tree after I said, 'You must not eat it from this tree.' Because you did this, I will curse the ground. I will curse the ground, dua. You will have to work a long time before any food plants grow from it." Cakacaka, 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 cakacaka. 55 se bera ni voli rawa dua vale. It will be like this. Awa, awa, Talatala Qase. Awa, Talatala Qase. Tawa voli rawa tiko vale. Iko tiko vata kei Atama matai. O Atama o Jivi. Dredre mada, dredre mada, me rawa ni lako toka mai ki tuba. Biuti Atama mada kei Ivi, cakacakataki iko mai vei Jisu. Emeni. O rau sa fail na imatai ni Atama, o rau sa fail. They were provided. Kila na biubiu mai Ijipita me lako i Kenani. That is the picture of Jehovah Jireh. Vakarautaki na highway ena Wasa Damudamu. Era sega ni teitei. Era kana tu ga na mana for 40 years for 3 million people. E tubu na ivava na yavadra. Era kana mana, era kaya, "Mosese, keimami sa fiwa kana mana." A cava ga? Keimami sa via kana ni manumanu. Ra qai vuka mai manumanu. Vaka tu o reveni, era vaka tu na dove. Fiu tale kana manumanu. There was no battle for them. God was showing them that when you decide to walk with God, Egypt is Canaan. Mai na Wasa Damudamu ki Joritani, qori e rua na maka e biuta na Kalou, nona veivakarautaki. Tekivu na 100 meters mai na starter, Wasa Damudamu. Na tape, Joritani. I loma ya e sega ni dua na ivalu era valu kina. Duru o, duru bukawaqa. Na mana e lutu ga ena veimataka. Kaya ko koya, Mosese, kaya vei ira na Isireli me ra kakua ni solia, se ra kakua ni maroroya, se ra kakua ni maninitaka. Na mana nikua me oti ga nikua. Ni mataka sa mana vou tale. Fresh as the morning, pure as the sunrise. The word of the Lord and the love of God. Lade kina, bula kina. Keirau wasea tiko qo e dua na ka keitou sa bula tiko mai kina for these 17 years. Kakase ga na tamata. Ra veikaruvi ga na tamata. While they talk behind us, God bless them in front of their face. Baleta cava? You are walking under the second Adam. Kaya ko koya, au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Duri vata kei au ena bogi ni siga edaidai. Kevaka ko vakila tiko ni ko se tiko ga ena imatai ni Atama, ke ko vakila ni ko se vesuki tu ga ena ivalavala ca kei na talaidredre, ke ko vakila ni se tiko ga eso na ka e vakalatilati, vakatatao ena bogi ni siga edaidai. Haleluya. Ke ko sega ni lewe ni lotu, ke ko sega ni New Methodist, ke dua e sureti iko mai, au sureti iko, lako sara mai liu. Haleluya. Haleluya. Mai. Mai. Kalvari. Na vua Lautoka, Nadi, Ba. Lako sobu i Sawani, lako sobu Nausori. Lako i Naulu, lako i Nakasi. Makoi, Narere. Nadawa, Nadera. Nasinu, Newtown. Mai, lako cake mai. Keimami tiko na veisureti na bogi ni siga nikua. Kevaka o iko tiko na bogi ni siga nidai, iko sega ni lewe ni New Methodist, o sega ni lewe ni soqosoqo lotu, au sureti iko ena bogi ni siga nikua. Lako sara ga mai liu ena yakavi ni siga nidai. Lako sara ga mai liu ena yakavi ni siga nikua. Dua beka na turaga, dua beka na marama, dua beka na cauravou se dua na goneyalewa. Vakarorogo tiko ena yakavi ni siga nidai. Iko sega ni lewe ni lotu, ena yakavi ni siga nikua au sureti iko. Lako sara ga mai liu ena yakavi ni siga nidai. Lako sara ga mai liu ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Ni na qaravi tiko e liu ena bogi ni siga nikua. Dua beka e vakarorogo tiko beka mai bus stand. Dua beka e duri tu beka ena pit card. Dua beka e duri tu beka mai se ni kamika. O vakila ni nomu tiko na vosa ni Kalou. Lutu tiko ena yakavi ni siga nidai. Ko sega ni lewe ni soqosoqo lotu. Rogoca, yakavi ni siga nikua ena sega ni lesu tale mai. Au sureti iko wekaqu, lako sara mai liu ena yakavi ni siga nikua. Ke ko sega ni lewe ni New Methodist. Haleluya. Ko sega ni lewe ni soqosoqo lotu. Sureti tu beka ga mai ena yakavi ni siga nikua. Au sureti iko wekaqu, lako sara ga mai liu ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Veisureti tiko ena bogi ni siga nidai. Dua beka na bula e vakarorogo tiko ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Da vakila, lutu tiko na kaukauwa ni Kalou. Lutu tiko na ilumu ena yakavi ni siga nidai. Wekaqu, kakua ni vakacalakataka na yakavi nikua. Baleta na yakavi nikua ena sega ni lesu tale mai. Ena yakavi ni siga nidai, lako mai. Haleluya. Lako mai ki na icabocabo ni soro ena yakavi ni siga nikua. Lako mai ki na altar ena yakavi ni siga nidai. Ke ko sega ni lewe ni soqosoqo lotu, ko se tiko beka mai muri, ko via lako cake mai. Lako sara mai liu wekaqu ena yakavi ni siga nikua. Lako sara mai liu ena yakavi ni siga nidai. Dua beka na cauravou, dua beka na turaga, dua beka na marama, dua beka ena yakavi ni siga nidai. Haleluya. Lako beka mai Nausori. Lako beka mai ena yakavi ni siga nidai. Haleluya. Na ikaciwa. Lako beka mai na ikawalu. Lako beka mai na ikatolu ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Sega ni lewe ni soqosoqo lotu wekaqu. Lako sara mai liu ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Kalou e kauwaitaka tu na nomu bula. Kalou e kauwaitaka na nomu bula, nomu matavuvale ena yakavi ni siga nidai. Dua tale beka. Dua tale beka ena yakavi ni siga nidai. Dua tale beka e vakarorogo tu na nona basi. O vakila.